Hello mga kabugas, karong adlaw no, banunta mo kung sa akong trabaho diri sa among print house. Sheesh! Kini nga akong ginatrabaho kay yearbook diri sa Marian, kay diri man gusto sila kapabuhat og yearbook sa mo. Pero di kay akong trabaho diri kay igo ra man ko gapungko og di jud ko katindog diri hantud dili ni mo human. Gaan na po di kay among trabaho diri og di kay ni bugat among trabaho diri. Nasortihan na gid ko diri sa print house na nakasulod ko diri dili bugat og dili pud hago ang akong trabaho. Kapag dinhi gitrabaho sa akong tapad diri makabugas kay himo ra pud dinhi siya aglay kay para karong araw sa ipil. Sulit daghan gyud ni medala kay daghan man gud po nang apil sa pagdagan karong araw diri sa ipil. Kung taga ipil ka niya usa ka sa ni apil sa mga event diri sa ipil, paki-comment daw sa ubos para ma-shoutout ta ka sa sunod nato nga video. Ug kani nga papel akong gikuha mo na po ni ato yung ipa-print diri sa sanina kay mo na po nilang gamiton managan sila karon diri sa ipil. Usa ka nga po ning gilan tawag isa-isa kay para ma-sure ball og wa gyud man siya kay kung naman gyud man siya kay mo tapot man gud ni sa sanina maot man gud lang tawon. Kapan nga to pag naay man siya sa ato ang magod madida. Mao nang sa atong pagtrabaho amping-amping og tanawon gyud natong taman kay para wa gyud kaltas para nindot po ang atong pagbuhat diya para good quality kinahanglan na ba may good quality ni diri amo ang print house. Nya kung ganahan ka nga mga content paki-follow na lang po ko ug kung dili ka salamat na lang po sa pagtan-aw. Mora to daghang salamat.